Kabayatan ng Lawlawag, ti Pangasinan Provincial Health Office, nga posibleng ati Delta variant, tirason, ti paraggato, ti kaso, ti COVID-19, itinatakamat ng probinsya. COVID-19 beds, karagitiman, hospital sa Jai, dandanimatan, nga mapuno. Agipadamag ni Rachel Garcia. Patsyon ti Pangasinan Provincial Health Office wano PHO at tirason ti panagngato itati kaso ti COVID-19 iti probinsya ket ti Delta variant. Segun kani Pangasinan PHO Chief Dr. Ana Maria Teresa de Guzman, dumanon iti 97 tinailista a Delta variant cases iti probinsya. No sa dinno, siyam ditoy ket naduktalan a locally transmitted. Po namin, talagang may pagkalat na po ng Delta variant sa probinsya po ng Pangasinan. Iba pa po sa kailanan ng pagtaas po ng cases namin sa Pangasinan ay yung pagpapalakas ng aming contact tracing at yung pinalawak po ng servisyo po ng ating pong testing capacity. Nakarecoveran amin dagiti nagpositibo iti Delta variant nga may pasidong iti swab testing kan mamon-monitor ita dagiti close contacts dagitoy ng runa ti pamilyada. Kinuna ni Dr. De Guzman a dagiti dedicated beds for COVID patients kadagiti ospital iti Pangasinan kat dumanonan iti agingga 90% ti occupancy utilization rate. 30 mata makeshift tents ti naikabilan iti 94 a provincial government run hospitals nga agserserbi kas holding areas para kadagiti umadado a COVID patients. Yung mga may symptoms no, na dumadating sa ating emergency room ay kailangan ilagay mo na sa isang holding area. Sila po ay na-examine ng mga doktor natin at saka nurses at pinaantay po nila yung resulta po ng RT-PCR test po nila. While yung mga iba namang patients ay sinonvert na po as an additional isolation facility namin. Kabayatan na iti munisipyo ti Bayambang na ilistan ti kaunaan a kaso ti Delta variant. May saday to a seafarer anang iproseso iti employment documents na sa Jai Metro Manila tapno agtrabaho abroad. Rachel Garcia, para iti Pagilian.